Tiang buatan kabeh. Tiang kabeh kakak. Yan rerehang titiang Palungguh Gusti, magenah irika ring tengahing segara, winangunya Sang Hyang Baruna kawentenan Palungguh Gusti. Nggih, titiang wénten nguningang kasayawaktian Palungguh Gusti. Wah, ayo kita juga apa ya, ujung-ujung sini. Nggih, kawentenan Palungguh Gusti, nénten ja wénten tios suara. Titiang nguningang kasayawaktian Palungguh Gusti. Ini ngerdek ya. Yan pada upadek lawan sinuwun. Apa-apa menawa agung Raja Mayada, warahaken, warahaken. Baik, baik. Napi dadi kampura, nanging Palungguh sané mangkin. Wah, kenapa menawa Agung Sura Jakaran kalian itu? Warahaken, warahaken, warahaken. Nggih, nggih, nggih. Wah, lantuning samangkana. Mangkana, kira-kira. Tumuju ka maliwantaning. Bang, bung. Lambat dulu. Bang, bung. Kau ini, kau ini, lambat dulu. Luar biasa. Badri, poin. Dan dia kita mau berarti. Apa-apa menawa ana suara Jakarta. Mari wonten ing Karang Kembar. Eh, cai mari. Dadi cai mari pada tangkil. Apa-apa mirip. Kuku aku. Kewala ulah. Ida dudu nadan manut maring. Menawa kita nadan purun. Apa kang kinaraning penting? Mangké yang kita nadan purun. Sing song kena tali ngantep aku. Angrengga luir ujar-ujaring. Eh, mantri cai. Yén saja cai tusing nawang apa ané ngorahang. Eh, yén jani béng-béngang, béng-béngang kuping cai buka datu. Padi ngapesan nang raos. Mantri, kowe kan? Mantri cai. Apa marni tadi yang gunung, awas natang tek lawan sira gunung. Kedaging titiang maosang napi luas. Napi sané mawinan sué yang pada pakai ngajak lalu. Apaning sing malih lumaku mari wantane panepi ciri irlangi. Inggih, inggih, inggih. Sané mawinan titiang sué, nah, riantukan puniki titiang puniki basa Sunda, irika. Apanana dasa werta karena mriki. Monggo. Palaran titiang masesedah irika ring pantising palaran pamikiran. Riantukan puniki titiang wiragau. Dasa werta iku nara yén wani titiang. Lagi mani. Utang sira ni. Monggo ngerti sané piranggi titiang. Yo, panjang dengan kawéntenanipun di jalan. Jalanipun. Samangkana, samangkana ikanang dasa. Inggih wantah sapunika, sané piranggi titiang. Wéh, Badri. Ayo, kita udah sama. Apa lu jalan? Ayo, udah. Eh, saya lebih muni nak mati. Inggih, daging mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu Agung. Mabener, mabener, kaya-kaya satu. Saya wani. Wiakti madaging pisan puniki sakadi atur titiang Ratu Agung. Yan natang mabener, ingsun wani angutar, angutar ikanang Ratu Agung. Yén tan madaging puniki sakadi atur titiang, titiang purun saking les pisan titiang Ratu Agung. Wang wani titiang danda pati. Samaliha titiang purun padem ring ajeng Ratu. Bodoh. Niki wénten runtuh Ida Anaké Agung, mangdané kalungguh. Mrika. Abdin ulun bebraya anolakaken ikanang ing pengalaman sira Déwa Prabu. Mangkin kayun, kayun apa? Jaga. Apan sira Déwa Prabu, apan angamet sira nitihang paswari, metengahan Arda Nariswari. Tumuju mari wantening negara Tanjung Pura. Nggih, nggih, ampun. Ngiring sami makan. Ampun. Iya. Ayo kita entar samangkana. Menawa kita natan pura. Dah, rasa-rasa ini. Tadi hanya wong pawisi dateng. Anak-anak lampah sira. Abdi ulun. Bebraya ulun anggén cikaken ngayu ya. Nggih, pikayunan Palungguh Gusti sané mangkin jaga anangun. Tungguing daging wiwekan. Wiwekan ulun. Lantur kita agebag-agebag mari wantening pasih bagi paseban. Yan hana wong pawisi dateng, warahaken sira Déwa Prabu katibening sungkawan. Nggih, mungguing daging wiwekan Palungguh Gusti, mangdané yén wénten anak istri, mangdané titiang nguningang ring anak istri. Ida anak aku katibening sungkawan. Nggih. Iya. Iya. Ampun. Ini dia. Walu ring sada kita. Agebag mari wonten bali paseban. Ayo kita tunanin pada ayo. Nggih, yang sampun napi Palungguh Gusti titiang nenten purun jaga. Tuna saya kirang saya. Bebraya ulun. Ari ararian ulun. Nggih, pikayunan Palungguh Gusti jaga perarian sané mangkin. Nggih, terus, terus, manggihan titiang sampun mawon. sing dadi nginceng. Dadi nginceng. Sing ada. Iya, sing ada. Ada punya udan, punya udan. Tumbén soalé. Beli Ketut santiangé mai, wantah ada déwék beli aja dadu. Nah, yang begitu juga apa nih? Sing nyak lawan sing, kondan ada. Kan beliné jani apa ilahnya nerima beli jani. Déné saja beli tresna kapén tiang. Ada beli ngumer janji nganggon munyi. Jalan jani tutugang tresnan beliné. Apang tiang seken nawang pikayun beli. Mula saja goban beliné jelék, nanging beli sing taén mengaé jelék. Unduk ngelah mula saja sing ngelah, nanging tanah warisan beliné linggah. Jadi ambil sana tu. Oh, ya, ya, sana. Siang tusing perlu tekén warisan beli. Déning wulan kena beli tusing saja. Tiang ngidih kapining beli, yéning seken mai mulih ka umah tiang. Ul. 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 Jemak. Gas, gas. Ih, rasa puniki sing nyidang. Tiang engsapang tresna kapining beli kanti jani nén ketekedang. Tepang ja tiang dini tresnain adi. Gapin tusing ja sida ngelahang adi. Tresnan tiangé kapining adi, katanem dalem dini di hati. Yén sejatiné ada nyanyi lho. Anu sing kesel ngetep ini, selapat-selapat dengan demongé. Men ada sih sing ada lho. Sejatiné. Anu lho. Lah, lemong gedé ini. Anu, ya, ya, bukan apa. Wong istri, tapi dengan lemong gedé ini, nih. Jero anak lanang. Gumantiné nyan titiang tekenyan mriku purin jeroné. Titiang mula matakan ngayang masapu-sapu. Membersih-bersih nyan titiang nyan jero. Bang jero pedas ini. Tekan tiang main nyan jero. Apa sira ramé di sada iurunan tu? Sané mangkin wénten wong istri ring tengah lemeng gendegé, sané mangkin sapunapi? Oke lah. Abdi ulun, jaga atanya lawan wong-wong iki. Ini kayunan perlu kita sama sing kawéntenan.